Bon, bonsoir tout le monde. C'est bon, شتكمل ما كاينش اللي راه على باله est-ce que عندك les abs ولا لا, parce que la majorité تاع الناس راهي لابسه des vestes. دوكا c'est le moment باش تولي un géant, ترفد صوالح ثقال بالبزاف, وثاني باش تروح développer هذوك les muscles اللي ما عجبوكش في الصيف. عندي اليوم غادي نهضروا على ال dorsaux, le V vraiment هي اللي تصنع les super-héros. La majorité تاع تصاور تاع les super-héros غادي تشوفها من ظهرها, ما غاديش تشوفها كاع en face. Donc غادي نهضروا على les trois exercices اللي انا روحي يبانوا لي بلي هما les exercices essentiels. نبداو la barre fixe. لو كان يقولوا لي خير exercice, خير exercice واحد دير هاد ال dorsaux تاعك و le reste de ta vie, غادي خير la barre fixe. مليحة بزاف, مليحة ال développement تاع le dos تاعك, مليحة même باش تعاونك باش تقبض une bonne posture, تعاونك بزاف في la santé تاع les épaules تاعك. Bon, اللي ما يديكش يدير la barre fixe, على بالي بلي كاينين غاشي ما يديكوش يديروا la barre fixe. هذوك الغاشي اللي ما يديكوش يديروا la barre fixe, tout simplement لازم يديروا la barre fixe, mais d'une façon تعاونهم باش يديفلوبو la force تاع la barre fixe تاعهم. Genre يسيو يحشوها لل corps تاعهم. Tout simplement شي يديروا, يسيو يصوتو باش يقبضوا la barre ويكونوا bien crachés, بعد من ثم كاين يبداو يريزيستو كي يجوا هابطين كيما هكا. غادي يخدم على la force décentrique, sais pas, المهم la phase négative في ال mouvement. غادي هذيك la phase négative في ال mouvement تخليك développer la force تاع la phase positive. دابا غاشي اللي تيبغيو يديروا la barre fixe, ديك tout simplement essayer تصعب la barre fixe, par exemple تزيد دير des pauses في الوسط, ولا tout simplement ديك تزيد le poids ال corps. Généralement كنت تزيد le poids, mais c'est pas fun باش تعلق السبته فيها les disques في ال corps تاعك. ال deuxième exercice هو ال rows. Sais pas شحال لازم دير بال rows, je pense que لازم دير les rows كل يوم في حياتك. Les rows هما des exercices vraiment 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 importants, يعاونوك بزاف la santé تاع les épaules تاعك, en même temps يفيتو لك هذيك la posture تاع يخلو لك une bonne posture, posture هذيك تاع اللي راجعين فيها les épaules تاعك, باك تاعك يكون على برا. Je pense donc هذه هي فهمتيا وفهمت بزاف تاع les athlètes, mais bon, الا كنت تلعب barre couchée اكثر من اللي تلعب ال rows تاعك, la charge تاع la barre couchée اكثر من la charge تاع les rows تاعك, vraiment غادي من بعد تلقى problème. Premièrement غادي تدير les في les épaules تاعك, deuxièmement غادي la posture تاعك تخسر, ça veut dire غادي les épaules تاعك يتحناو للقدام وماهيش حاجة شابه. والحاجة الثالثة, les rows ملاح même البنادم ما يشارجيش بزاف ال pec, ملاح لا, parce que رانا نفوتو des journées, نفوتو des heures et des heures قابلين PC ولا قابل تليفون, هيا la posture تاع les épaules تاعك دايرة كيما هكا, يا تخرب نقرا et tout. بعد من موراها كي تنوض vraiment لازم دير effort باش ترجع les épaules تاعك. Rows يديفلوبو لك la force في les lats تاعك باش هذيك la force تجبد les épaules تاعك rond, ça veut dire تعطيك ديك la posture ديك تاع بنادم مسقم. لازم كي دير les rows تاعك, je pense que لازم تكاردي ظهرك مسقم, ما نامنش بهذوك les rows لازم تكون 90 degrés genre ظهرك. Je pense que لازم toujours يكون كاين un moment genre les pieds تاعك وهاوي ظهرك لازم يكون à peu près 45 degrés. ايا تجبد la barre le niveau تاع la sternum, جاي كيما نقولها بالعربي, تجي ما بين les pecs تاعك و les abdos تاعك. Pour moi انا نحس بزاف بال dorsaux تاعي في هذا كي نجبد لهذا البلاصة. كل واحد فينا مبني ب façon spéciale. Je pense que لازم دير نتايا شي يساعدك ولا باش تحس ال dorsaux تاعك يريبوندي غاية. Troisièmement, lombaire, deadlift, genre lombaire, genre soulevé de terre, genre درت اي حاجة من ظهرك. Bon, بزاف تسمع ديك تاع الناس ديك تاع يرفد حاجة وما طلب blessure. La faute ما كاينه c'est que هو ما رفدش la bonne méthode. كي ترفد ال poids une bonne méthode تما كاينه تيفيتي la blessure. Soulevé de terre, تاسيي تخلي ظهرك مسقم, l'angle تاني 45 degrés, كرازي كرايك à peine, parce que تسحق ديك la force ديك تاع la force explosive تاع les quads تاعك باش ديك ترفد le poids, وتاسيي بوجهك تخزر يا لقدام يا تخزر 45 لتحت. ما تسيش كيما تديكش ترفد le poids, ما تسيش ترفد راسك directement, parce que ماهيش مليحة رقبتك, واه ماهيش مليحة ظهرك en général. تبان لي انا بلي lombaire ديك تقول لي exercice utiliser فيه بزاف تاع les muscles, par exemple les quads تاعك, les hamstrings, les ischios, glutes, les fesses, les mollets تاعك, lombaire تاعك, ظهرك, les lats تاعك, biceps تاعك, les épaules تاعك, تيوتيليزي فيه بزاف تاع les muscles. C'est pour ça غادي يعطيك بزاف stimulation, ça veut dire غادي توشي هذاك le système nerveux تاعك باش ال corps تاعك يبني بزاف تاع les muscles. Je pense pas que لازم دير deadlift حتى اللي تعيا, لازم ديرهم دير des séries de 4 5 6, essayer تروح للبوا اكثر من essayer concentrer على les répétitions. Merci beaucoup, à la prochaine fois.